Fy hoff ddinas yn y byd I gyd ydy Llundain. A fy hoff le yn Llundain ydy fanna. Hwn ydy y Comedy Store yn Piccadilly yn Llundain. A hwn I digrifwyr a fans comedy, hwn ydy Mecca. Hwn ydy y prif glwb comedy ym Mhrydain, os nad y byd ydy gwir, ac fel ydych chi'n gweld, mae'r mawrion I gyd I bod yma. Dwi wedi cael y fraint o berfformio mewn tua 4 gwaith. Ac I fy ma ddim dod gyntaf stafell newid. A dwi'n dod fel arfer achos bod fi'n keen ac yn ddim yn dallt y dalltings bydd yma'n gynnar cyn pob arall a i'n eistedd lawr yn hyn a jyst bod yn trio ymlacio. Dwi'n cofio'r tro cyntaf ddys yma, nes I gyfarfod o Paul Merton a Ross Noble. Bod nhw'n perfformio ar y llwyfan, oedden nhw'n dod I fewn I fan hyn, a maen nhw'n defnyddio'r stafell yma fel rhyw fath o glwb cymdeithasu I ddigrifwyr yn Llundain. A mae o'n deimlad od iawn dod I fewn I fan hyn, dwi'n sgwrs nhw'n syniad pwy dwi, heb sôn am methu deud fe enw I. Ac ista yma yng nghanol y mawrion I gyd, a comediwyr eraill sydd yn wych ar y circuit, a jyst disgwyl yn rho cyn mynd allan drwy drws y fyncw ar y llwyfan. Dwch I fentro, a lle mae'n cael ei defnyddio yn aml iawn cyn sioe. Dwi'n mynd I fewn am 5 munud I chi. Mae yna tua 5 o ddigrifwyr fel arfer yn ymgynnull yn y stafell yma cyn sioe. A mae henwa nhw'n cael ei roed lawr ar yr bwr gwyn ar drefn maen nhw'n ymddangos. Biwch Paul Merton di hwnna, sioe neithiwr Paul Merton. Wedyn, yn y cefn fan hyn hefyd, mae yna sgrin deledu. A da chi'n cael gweld y gynulleidfa yn dod I mewn ac yn cymryd I seti. Pan mae'ch amser chi yn dŵad, mae'r MC, sef arweinydd y noson. Da chi'n weld o'n sefyll ar y llwyfan yma. A mae o'n galwch enw chi, a da chi'n mynd allan. A mae'r stafell yma yn eitha unigryw mewn clybio comedi. Dwi wedi weld beth bynnag, achos mae'r drws yma yn mynd yn syth allan ar y llwyfan, felly pen dwi'n agor y drws yma, dwi'n mlaen. Mae'r rhaid mi gyfedda, mae o'n nod iawn sefyll yma a neb o mlaen I, achos fel arfer pan dwi'n cerdded allan ar y llwyfan yma, mae yna 400 o bobl yn eistedd yna, yn disgwyl I mi enw chwerthin, a y mod I wedi bod wrthi ers blynyddoedd cyn cael gwahoddiad I ddod lawr i'r Comedy Store yn Llundain am y tro cyntaf. Mi oedd y noson gyntaf yna yn noson arbennig iawn, achos es I yn nerfus. Just oherwydd, o'n I methu cael allan o'm hen pwy oedd I sefyll ar y llwyfan yma o mlaen I. Alexis Sale, Eddie Izzard, Paul Merton, y mawrion I gyd. A fedrwn ni ddim stopio meddwl amdanyn nhw a meddwl, beth dwi'n da yma'n sefyll yn fan hyn. Hwn, heb os, ydy fy hoff le fi. Yr union fan yma. Dwi wrth y modd yma. O'n I wedi bod yn gwneud chydig o spots yn yr Comedy Store yma yn Cinion a wedyn ges I wahoddiad un diwrnod I ddod lawr I fan hyn. Ac un peth mae'r Comedy Store yn dda iawn am wneud ydy cefnogi comediwyr sydd ddim yn enwog ac wrach yn ddibrofiad hefyd. Be sy'n gret hefyd ydy bod dyn yr enw Don Ward, sef perchenog y lle yma. Mae'n dod yma, gwylio'ch perfformiad chi, a wedyn ar y diwedd mae'n rhoi nodiadau ac yn deud o'n I licio hwn, o'n I licio hwn, ddim licio hwn, a ddim yn deud gei ddod nôl mewn ychydig os nosa. Ond yn Saesneg, os ddim yn siarad Cymraeg. Da chi'n gwybod. Felly, yn bendant, hwn ydy fy hoff le yn y byd I gyd. A dwi wedi bod yn dod yma ers blynyddoedd, nid yn unig fel perfformiwr, ond fel cwsmar I wylio, pobl fel Jerry Sadowitz a Eddie Izzard a Michael McIntyre. A mi fyddai'n parhau ddod yma hefyd gobeithio. Sori, dwi'n mynd I bod yn ffynnu iawn o'n o, ond mi ydyn ni ddigrifwyr yn tueddu I gymryd y busnes yma braidd o ddifri. Os da chi eisiau laff, dwch I fan hyn.